Toe faafeiloai atu lo tatou atunuu i le isi faaopoopoga lenei o Tala Fou mai Samoa, usi mai e le faafofoga. Ua le o toe po se lilo i le faafofoga ma le maimoa o le atunuu i le fonotaga a le Palemene i le aso ananafi, ina ua faataape le fonotaga a le Palemene ma ua faamuta ai ma lenei Paeaiga lona 17 i le Tala Faasolopito o le Faasologa o Nofoaiga a Faigamalo a Samoa ina ua teena le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026. Ma ua faataape nei le Palemene ae le i pasia isi Tulafono tetele e lua e pei o le toe teuteuina o le Tulafono o Faiga Palota, lea e aofia ai le 10% o sui o tamaitai i le Palemene ma le toe vaevaeina o tuaoi o itumalo faapalota. Faatasi ai la ma le teuteuina o le Tulafono e toe tuueseese ai le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui. O se tasi o mataupu lea ua to'a i le taimi lenei ae ua agai lona faasologa, o le resitala mai lea o nai o tatou tagata o lo o aumau i atunuu i fafo ma faamauina o latou suafa i luga o le lola palota. O le lafo faatu na manumalo ai le toa-34 o sui o le Palemene na teena le lafo e pasia ai le Tala Faatatau Autu o le Tupe i le na o le toa-16 na lagolagoina. Mai le maea ai lava o le faaiuga lea ina ua faataape le Palemene le aso ananafi, na vaai ai loa i le tau i le itula e 8 le po anapo i le Ofisa o Faiga Palota, le lolofi ane o le toatele o le atunuu sa faataligatuli i le afifio ane e faaaoga le aufaigaluega sa taape atu i nuu, itumalo ma afioaga mo le faafaigofieina o le latou resitala. A o lea ua agai mai ma lolofi mai oo foi le taeao nei i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota i Mulinuu e faatino le latou resitala. I faamaumauga talu ai nei, e le toatele nisi o le mamalu o lo tatou atunuu mai atunuu i fafo ua maea ona resitala i luga o le lola palota. Ma ua taatia atu ai nei i le Afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa i sana fautuaga i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo e faatino ai le faiga palota i le isi aso o lata mai. Ua faamaonia mai e le Komesina o le Tinei Mu ma Faalavelave Tupu Faafuasei Tanuvasa Petone Mauga ia latou suesuega i mu ia na tulai mai i le lua vaiaso talu ai na faaumatia ai se maota o se aiga i Vaivase. O le afitusi sa fai ai taaloga le alo o le tinā lea na afua ai le mu. Ae o le mu lea na faatamaia ai ni fale se tolu i le afioaga o Salelologa i Savaii lata i le uafu e aofia ai ma se faleoloa. E le o mafai ona o latou maua le mafuaaga, e na o tala na tuuina atu e nisi sa molimauina na o latou vaaia le pusa aisa na mu mai i totonu o le faleoloa lea foi na aafia. Peitai, saunoa Tanuvasa, e le o faamaonia i latou ona e le i maua e latou suesuega i le faigata lea ona ua faatamaia uma ia fale e tolu. Lapatai mai ai Tanuvasa i le atunuu, o lea foi ua lata atu le vaitau o mugala ma le matutu o le eleele, ia alofia tulaga uma e ono tulai mai ai se mu ma tautuana vaega e i ai le eletise ma le afi po o gaumu, ia mautinoa o lo o tape uma a o le i tuua maota ma laoa i galuega. Ua maea aso e lua o lo o faagasolo ai pea le suesueina o le molimau a le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo i le mataupu o lo o molia ai i latou e toaono e pei ona lausilafia lo tatou atunuu i le sailia lava lea o po o ai na maliu ai se tasi o alo aoga o le atunuu i le tausaga e 2021. I le aso lona lua o lo o tui ai pea e loia le itu tetee le Komesina o Leoleo i lana aiā feteenai na faaulu ai lana tagi, ae o ia o le faauluuluga o le Matagaluega o Leoleo. Ma o lona malosiaga lea e mafai ai ona faamalosia le aufaigaluega o lo o faatinoina suesuega ina ia faatino le faatonuga po o se manaoga o lo o ia faatonuina. Peitai o se tasi o tali a le Komesina o Leoleo, o molimau uma a Samuelu sa tuuina i luga o upega tafailagi e pepelo, ma ua tuuaina ma faaleagaina ai lona tamaliiaga ma fesiligia ai le faamaoni o le Matagaluega o Leoleo. Ma o lona talitonuga, o le aafiaga o nai aiatatau e tatau ai ona faaulu lana tagi ona o le aafia o lona tagata e pei foi o lagona o isi tagata uma lautele. Na saunoa foi Auapaau i le Faamasinoga, i lalo foi o le Tulafono o Soligatulafono. Ua matua manino ai le solia e Leletama ia Samuelu o le Tulafono, e ala i tuuaiga na ia faaalia i luga o le polokalame a le Tautai Ae, e faaleagaina ai o ia le Matagaluega o Leoleo ma le Vaega o Falepuipui. Ma na ia saunoa foi, o le mafuaaga lea na ia faaulu ai le tagi i le puipuia o ia atoa ai ma le Matagaluega o Leoleo lea o lo o ia taitaia. Ma e faaauau pea i le aso le faagasologa o molimau o lea mataupu i le Faamasinoga. E taua tele le auai o le afioaga o Moamoa Fou i polokalame o le faasaoina o le siosiomaga, ona o i latou le isi pitonuu po o le afioaga pito i sili ona aafia mai tafega ma lologa i taimi uma e mamafa ai timuga. O se polokalame o lo o faatautaia lea e tauala mai i le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga o lo o faatupeina e le Iunia Europa, lea ua o latou faasolo toto laauina ai augutu o auvai ma vaitafe ma faasao le vao matua. Ma o lea foi polokalame na tatala aloaiaina ai ma le auala savali faalenatura a le afioaga o Moamoa Fou. O tala fou na o lenei aso, faamanuia le Atua i fuafuaga o le a feagai ai ma si o tatou atunuu. Faasoifua ia.